Okay. Later. Hello? What? Yes, my friend. My name is Jer. From Hanger. Yeah. Hanger kan ano kan? Di kayo para sa lusungan ito. Iba, taga-ibang bansa ini. O, taga-ibang bansa an? Okay. Sorry, my friend. Sorry, sorry, sorry. Because my partner is so very, I don't know how to speak that. Yeah, I came, what? I came from Hanger. Yeah, my name is Jer. Yeah. Ah, my New Year? No problem. Everybody happy. Yeah. May tanga an cellphone ko. Saro man ini, buraot man ini, oh. May tapi kali ang No, no, sorry, sorry, my friend. Sorry, sorry, my friend. Yeah. Do you speak Tagalog? Oh my God. Taga sain man ang barkada mo an? Ibang bansa? My nose is bleeding. Oh, tatao ka man sana palan mag-Bicol or English ka pa. Taga sain ka? Hanapon ko ngani so barkada ko digdi, ang taga-Amerika. Ah. Umiling ka man nanggad ki dumangog ka ki grabeng mga pandiurag talaga ang Inglisan. Halat ka, ta grabe kami, grabe ako ding barkada. Hanapon ko si Kamo nang istoryahan, no? Teka nga, Dai, dai, huni ngani, oh, huni na. Okay, later I call you. Okay, bye-bye. Okay, Happy New Year, my friend. Yes. 09 on the go. Okay. Hello. Ala, tayo sa speaker. Hello, friend. Yes. Happy New Year. Ah. What? Yeah. What? Yeah. Ano na ito? What? Yeah. What? Ay, sino may pigsasabi ngani ini? No, no, no. No. What do you want? Overload! Yes! Overload. What? Dai man iba pagtataram. Ano? What? Okay. Very good! Very good! Interload! Did you okay? Kasi nganing may pigsasabi ngani siya, ako, nagsisigundar man sana. No, no, no. Yes! What? Overheat? Overheat? Ano nag-overheat yan? Kasi nganing su makina niya na ngani duman, nagkasurulo su wiring. Ano? Ipigsigundaran ko naman siya na overheat. Dugdugon lang ki tubig. Ano naman sana? Dai man ini krispito sa may kaapudan. My friend! My enemy! Enemy, tugang ni Mimi. Are you hungry? Oh, my name is Jor. Yeah. Ah, overflow. No problem. Okay? Sa buhay mo. Alright. Interload. What? Bye.